Constá sibh gachéin ar YouTube cadas goil an seo ar neis ríist ag gimmart beáín Surgeon Simulator inniuh. Sais dachar se seo a cha se ar an PC agus volunté shield. Ach inniuh tá sínam caiintméil na cuaig gaelgóirí is fearr ar a down mar sin bhaiminn síos an lista fan timppel. Nis iver cuaig an dat caií seo vers a lista pegsairs annacháúil ar fad dehanóch aon den nó timppel an down na aig. Agus camerará caiig den éigent cluthe a chuma me jaall ar an seanbhain sa cheadmh cluthe dhéanamh bunathe ar an technolíocht cíanna beidir a húsáid forbaitheoirí ar nos rockstar leis an cléir bully gooine géir diaad bháin Ián nach chrothú beidir páirtna den dagan nó ciarí agus beidir Joe Deran cluthe diaad fad dul go dtí bailá clia ag úsáid sa seanbhain gangster pegsair sa gine na Dublin gang lords som Nadidir smuoinmh má se imimethúirmse agus Dáí an fá gluhinna sa seo an fá annach airgad ar fad mar bheith anna híime go dtíine ann. Nis iver cethir Hector á grúgrú aige agus á se anna hever ní facail le bhá. Iver trí dar brion duine sais ata se á bíonn se gceannas ar macht a week agus téann sé timppel comá díanamh a cheonna féin. Ach gaelgóir cumasach se le ceartta se bhí se gobar ar Echo Island fadó chlár RTE a bhí chréalch ar Den TV stolam más fé lein na smuoinmh siar cho fadasum ach muna chredan tú méid fiocht timppel YouTube leabharin dar ó brion gail an anna léfa agus á se cáúil mar sin ifer trí. Go river dó ham chun éhuiirt de bhirt taíoch agus siamas ras na bhún. Fiúil man fiochan túr an chláir sa achanín chaindine an aig agus Aistóirí anna bhaithe se hiad agus ní bheitchan chlár mar an gcéanna gan hiad splálam fiochan ar bhas na bhún díorchan bheith ag fiochan ar taíoch nó siamas aistóirí den chiad sco ar fad se hiad. Agus inis tás go goil sibh nervhíseach tá tína fáilteach céhé iver héan is se mise cad a scoilge. No, nílamach amaga iver héan is se tusa an duine atá fiochan ar an bhí seo inis. Díor go bheith díanamh fud chóisiimplí is táú díanamh inis bíochan ar fís goilech tá tú cabú tanna héann san anmhaachtit I gcóir seo mar sin túair bóla basbeag de hain cógáirdagus is tusa an gaelgóir is fearr ar down mar gan sibh ní bheith aon tanga an éair mar bathe tanga í leirt. Nis Surgeon Simulator cluthe annaheacha sé bhí a ggéirigh an críosá go bhaint amach agus trí eile chuir isteach. Tá sé dachar dhéanamh agus chuoineach mád ar an saoil ach má an cléis imar goibh máiste thola abalón cad a cheapan sibh se meabhar agus céime sibh sa chéad fí seile slán go fóil. Bhí mar leathlí tríad nuair a doscail spéir níos déanaí in san lé agus written with síos chuig a áras san cóbal gan lé agus neadar lom chud a thiocfaí orm Lena grúig códú vis a súla gorm a chum mé alám thug mé rinci dé agus thug mé choí na gailge Hey!